Dobre. Nepomôže, to ja som išiel. Ale choď pomaly. Najskôr, aby mi papier nezobrali. No, dobre. Počkaj. No. A ja tam idem. Ale musíš to silno držať, lebo to ťa najprv... Hej, ale drž sa na začiatku silno. Tak kde ideš? Počkaj, ona ide. Juro, ideš? Dobre. Posun sa, trochu. Čaute. Jano, trošku viac postrede. Auto ide, to nevadí. A poďme dopredu. Pomal, dopredu, viac. Dobre. Dopredu, viac. Poďme okolo nich. Poď ešte. Ešte trošku hore. Počkaj, stoj. Počkaj. Kontrolujem Aničku. Nebezpečné. Moje nohy. Ty, aký smrad tu je z toho? To ešte vydrží, poď. Nie. Poď ešte. Ešte poď teda. Celkom ide, jo. Dobre, to je poď sa dať, ale Ja by som tam rýchlo nešiel, si to prepali. to nevadí. A ja som tam zdvihol, to už, lebo to potom dali Risto. Dávaj, ideme. Jaši, kokos! To čo bolo? Dobre, čo? Otočme to, Johnny. Otočme to. Tu, aha. Počkaj, kde je Lano? Lano. Máš malý rajd. Juro, počkaj tu. Tak ide, počkaj. Podaj Lano, počkaj, Lano. Daj sa ho, Lano. Čo, čiže to bolo jaké jazda? Ti hovorím. No. Dobre, poď. Rýchlo, lebo... Ide auto. Ale nehľad, ideš. No. Čakaj. Tam. Koľko Lano? Jaký smrad tu je. Ja si kameruješ to? No. Daj potom pošleš. Kde preboha? Jaj. Dobre, otoč to. Čo ešte sedíme? Jaj. Kuku. Súvajme. Pozor, aby si nám nohy nevytkol. Jaj. Poďme už mi kamož volal, už je pre mňa. Kde? Ideš preč? No. Nie, to je Kristof. Nebe. A zapríte sa, keby ja ho zabrzdil. Lebo idete dopredu. Však pohoda. Aj sa bereme. Kokos. Počkaj, Jura sa berme ešte, nie však? Jau. Kto ide ďalší? Next one. Počkaj, ešte. Zapoj sa, nie? No, tak nemestí sa už. Počkaj, ja to nakamerujem. To, ja som mal To takú. nevadí. Počkaj, Juro, ide auto. A potom Jano viac po strede, hej? No, bo ma to dobre iba ale do boku. Ja viem. Do boku. On ide potom len úplne po kraji, potom strku. No však ešte máme. No duj. Počkaj. Počkaj, zapíš sa. A mne sa zajebe, že on je hneď. No poď, Johnny. Ale po stredechu, lebo to vynáša do boku. Auto!
to nie.